Naiken on the beat. Richard Junior à l'appareil. Zay bakazi marigny ndegny magnaraka pare entegna nazo misy retare sanavozy depansiny tagna vayabe navanga toka maro fa tsy navelombade promotion jiaby efa nanonge zaho zalahy tsy mety nahome hambiasy mandalo za tsaritara versement hamlastara oneva ndraiky mbola tsy tara efa nazy ny tiako makarakara za viavy tsara magnazavady na misy maly izy tsy tia miady sorane manokagna rosagnahare izy nanampitra zahe nivady isaragna korore amandrene hironika iza zisky zahe be fiainako nae sare fiainako nae nilamigny izy kofa nahazy vady makarakare izy kofa nahazy letitia zaza tsy alelako nae sare fiainako nae nilamigny izy kofa nahazy vady makarakare izy kofa nahazy letitia zaza tsy ale zegny baka zile mamake tsy naniena ndraiky nivita fa formation iny basarakorako zaho mizofa nahazo drako baibai sarakorako zaho mizofa nahazo drako eo amizay iava makarakara zanagagasikara iava manomeny matamanga izy tokony anjara apa para sai mano apa kwabe Maria se ni neta vele apa para sai mano apa kwabe mama eza mangantra tenga le mama fa tongu mai manunga fue anoto zandilahi apa ke zokulahi apa isu bapalahi andu apa dartilahi apa rana no utukulahi El Caricore.